Bonjour et bienvenue à bord du Dracart. Si vous avez regardé la partie 1, dont le lien vers la vidéo est dans la description, vous vous souvenez que nous avons retouché globalement l'image afin de lui rendre son contraste. Aujourd'hui, nous allons faire de la post-production ponctuelle pour que cette image se mette à parler. Rappelons que ce qui suit veut surtout exposer la méthode plus que les résultats. Ils ne sont eux, au final, qu'une expression artistique où nulle loi ne fait foi. Alors, place à l'action! Lorsque nous nous sommes quittés lors de la partie 1, nous en étions restés à cette image. Afin d'organiser et optimiser notre travail, nous allons créer un nouveau document dont l'image de départ sera celle des retouches globales. Nous appellerons ce nouveau document retouche locale. Pour cela, tout d'abord, nous dupliquons l'image par le menu Image, dupliquer et renommons le document retouche locale. Ensuite, nous allons aplatir l'image par le menu Calque, aplatir l'image et renommons le calque selon sa correspondance, c'est-à-dire retouche globale. Voilà. Pour le premier ajustement, nous allons utiliser le masque Midtones 1 de la couche rouge. Il va être appliqué sur un calque de réglage de type courbe. Ce calque va être ajusté selon une courbe en Z en utilisant les curseurs ici au bas du graphe. Ils sont amenés chacun sur un quart horizontal. Cela a pour effet de donner à la fois un punch au contraste et aux couleurs. Cependant, cet effet restera réservé à la partie terrestre de l'image. Alors, faisons appel au masking de masque. Comme à l'accoutumée, un contrôle avant-après afin de déterminer si nous sommes satisfaits. Dans la photo originale, l'avant-plan en S reflète avec intensité la lumière ambiante. Il nous faut donc à présent redonner cet équilibre. Le masque zone 1 de la couche bleue nous donne la meilleure perspective. Nous l'appliquons sur un masque de luminosité contraste, puis procédons à son réglage. Quelque chose dans ce goût-là. La délicatesse des masques de zone permet des réglages de grande amplitude et donc précis. Pour rester dans la précision, rien de tel que, j'entends que certains d'entre vous l'ont déjà annoncé, et oui, un tour de masking de masque juste là où nous en avons besoin. Et voilà le masque obtenu. Un contrôle avant de passer à l'étape suivante. Voilà. Nous allons à présent nous attarder quelques secondes sur la lumière qui jaillit des nuages en haut à droite de l'image. Nous allons faire un tour dans l'onglet Couleurs.
et nous piquons la couleur jaune autour de l'œil de lumière. Voilà le masque résultat. Nous l'étendons pour un peu plus d'impact et l'appliquons sur un calque de réglage de type balance des couleurs. Le réglage qui s'ensuit va donner un résultat de ce style. D'abord un peu de rouge et un peu de jaune. Voilà, quelque chose comme ça. On remet la fenêtre des propriétés en place. Et à présent, nous allons isoler l'effet par le masking de masque. Un coup d'œil au masque résultat et le contrôle de l'effet. Dernière retouche locale, nous allons donner un coup de boost aux couleurs vives de l'avant-plan. Retour dans l'onglet couleurs et cette fois-ci nous allons utiliser le masque des rouges. Pour un meilleur impact du masque, nous allons l'étendre 2 fois et l'appliquer sur un calque de réglage de type luminosité contraste. Puis nous le réglons, d'abord un petit peu de luminosité et un peu plus de contraste. Voilà. Le masking de masque est appelé à la rescousse pour restreindre la zone d'action. Le masque résultat. Et voilà que cette partie est à présent terminée. L'image de départ était celle-ci. Nous l'avions d'abord amenée à ce stade. Et voilà aujourd'hui ce que nous lui avons apporté en supplément. Le contraste y est plus fort, ainsi que les couleurs plus éclatantes. Seulement 4 étapes, mais quel changement! La photo se révèle vraiment. Ceci dit, ce n'est pas terminé, car la partie 3 va amener son lot de nouveautés. Alors merci de nous avoir suivis. N'oubliez pas de vous abonner et de sonner la petite cloche pour être tenu au courant des dernières sorties. Et comme d'hab, until next time, tata!